Bonsoir à tous. Mersi ou pe get linformasion lor MBC. Bann tit an sa samdi 8 zanvie la. Move letan pe kontigne azordi osi, Meteo Vacoas inn emet enn avi gro lapli dan Moris. Selon previzion, pou ena lapli ek loraz azordi aswar dan plizier rezion. Inportasion sima dan Moris, State Trading Corporation pe lans enn appel d'offres internasional semenn prosenn. Obzektif, fer ansort ki pri sima vinn plis rezonab. Trwaziem trimest skoler pe koumanse lindi 10 zanvie. Bann klas pou fer lor bann senn MBC ek atraver bann kour online ziska le 31 zanvie. Dan Lasinn, 16 mor dan enn explozion gaz ek BMW inn devwal enn nouvo loto ki sanz kouler dan kelke segond. Enn avertisman gro lapli dan Moris depi 1 er lazourne azordi e zordi aswar pou ena loraz dan sertenn rezion, selon bann previzion Meteo Vacoas. Bann meteorolog pe dir ki sa bann gro lapli la kapav provok akimilasion delo dan sertenn landrwa. Sa move letan la pou kontigne e pou bizin atann ziska merkredi pou ki letan koumans sanze. Sinon, dan Rodrig osi, ena enn avertisman gro lapli. Anou ekout bann explikasion meteorolog Soudir Bigou, li o mikro Jalila Asenali. Ena bann gro niaz aktif ki dan le baraz de Moris e de se fe, a ninport kel moman, mem leswar, nou kapav gagn bann devlopman niaze a karakter oraze e sa kapav donn bann gro lapli dan bann kourt peryod de tan. Konsekans, nou kapav gagn bann akimilasion delo e lavizibilite li pou redwir, kapav ena bann zekler. Donk, lapridans li rekomande. Latmosfer li instab dan larezion. Donk, ninport ki plas sir lil, touzour a risk. E sirtou, fode pa dan lamer, dan sa bann kondision la, kot nou kapav gagn zekler, bann niaz oraze, mem sir lamer. Bon, seswar deza, nou dir dan lasware, nou pou gagn bann lapli ki pou touzour a karakter oraze e li kapav enn tipe dan lezot rezion, setadir li kapav mem enn tipe dan lenor, li kapav dan les. An zeneral, lesiel li pou res gri, avek, nou pou gagn bann akalmi, me sa pa ve dir ki tou fini, nou pou rekoumans gagn bann gro lapli oraze par laswit. Apartir de merkredi, nou pe atann ki deza letan pou koumans ameliore. E lefe ki tou sa bann niaz la, zot pe bouz osi ver Rodrig, donk finn emet enn avi de forte pluie pou Rodrig, ki valid apartir de midi. E efektivman, ver lamizourne, nou trouve ki pe koumans gagn bann loraz dan larezion de Plaine Corail e mem a Pointe Canon, nou pe koumans trouv bann selil orazez. Pou Rodrig, se ziska demin matin ki le warning li pou valid. Depi minwi ziska 5 er tanto azordi, bann ponpie inn fer plis ki 20 intervansion atraver pei, parmi ena Poudre d'Or e Kantorel. Bann la inn evakie delo ki ti akimile dan bann lakaz, bann lakour ek lor sime. Dan Moris, enn dizenn lakaz inn afekte par sa bann gro lapli la. Parey kouma yer, azordi aswar osi, bann ponpie zot mobilize e zot pre pou fer bann intervansion. Ou pou gagn plis detay 7 er edmi dan nou zournal an franse. Semenn prosenn, State Trading Corporation pe lans enn appel d'offres internasional pou inport sima dan Moris. Se enn inisiativ de bann otorite apre ki de gran fourniser dan Moris inn dir ki pri sima pou monte. STC pe dir ki li finn pran sa inisiativ la pou fer ansort ki pri sima vinn plis rezonab pou bann proze konstriksion. David Rajkumar, Sylvana Paris-Mamon. De inportater sima dan Moris inn anonse ki pri sima pou ogmante dan de trwa zour. Enn nouvel ki finn sirprann bann Morisien ki ti ena bann proze konstriksion ek osi bann kontrakter. Swivan sa deklarasion par bann fourniser la, State Trading Corporation inn afirme ki li pou lans lasemenn prosenn enn appel d'offres internasional pou inportasion sima. Ena petet enn mwa, enn mwa edmi de sela, deza, le de operater simantie dan Moris ti dir ki zot pou ogmant pri. Apre bann pourparle avek minister, zot finn donk ranvway zot desizion. Deki nou tande ki zot ena enn proze pou reogmant pri la, a lafin de se mwa-si, epi dan le kouran di mwa prosin, la STC inn imediatman met an branl enn desizion ki gouvernman ti deza sigzere dan lepase pou inport siman. Nou pou fer enn tender, me internasional, dan le kouran de la semenn prosenn. Nou pe aprann ki ena boukou bann individiel ki pe konstrir zot lakaz, ki pe gagn boukou difikilte avek kontrakter swit a sa ogmantasion la. Donk, le bi, se zisteman pou intervenir e ramenn le siman a enn pri rezonab. State Trading Corporation dir ki li pou konsider bann soumisioner internasional ki ofer bann pri pli konpetitif. Exersis apel dof pou dayer dire 3 semenn. Mauritius Investment Corporation inn fer bann profi 58 milion roupi, selon so premie rapor aniel ki fek sorti. Mo rapel ou, sa konpagni la ti kree pou soutenir bann konpagni ki finn afekte par COVID-19. Ototal, MIC inn aprouv 40 demann pou enn montan 24,9 miliar roupi. Bann investisman ki vinn an ed a plis ki 23 000 fami. Shezad Juman. Se an zwin 2020 ki Mauritius Investment Corporation Limited finn kree pou soutenir bann sekter e antrepriz afekte par pandemi COVID-19. Konpagni la ki zer enn portfey de 81 miliar roupi pe dres enn premie bilan finansie pou laperiod ki finn terminn o 30 zwin 2021. 209 demann dinvestisman resi, la MIC finn aprouv 40 dantrel pou enn montan total de 24,9 miliar roupi. Selon CEO MIC, Jitendra Bissessar, bann som ki finn aprouve zot peye an trans, swa kat o maximum. Ainsi, de zwin 2020 a fin zwin 2021, la MIC finn dekes 6,7 miliar de roupi a 16 antite dan plizier sekter, don leberzman e larestorasion e sekter manifaktirie. Li finn osi akerir 100% de Mon Trésor Smart City Limited pou enn montan de 2,4 miliar de roupi. La MIC finn kree avek enn manda tre kler pou ed bann konpagni sistemik, viab e ki ena enn linpak konsiderab sur le secteur bancaire et donc sur l'économie. À la fin de juin 2021, on a présenté un bilan qui fait état d'un profit de 58 millions avant l'application des normes internationales comptables. Les compagnies qu'on a aidées à la fin de juin emploient à peu près 23 800 employés dans le secteur majoritairement primaire et secondaire. Et ça représente un peu moins de 22% de cette population. Bien sûr, si vous allez voir à la fin de décembre 2021, ce chiffre va être beaucoup plus parce qu'on a aidé d'autres compagnies encore. Pou stimil linvestisman dan lepei, MIC pe osi kont tourn li ver bann lezot sekter porter, kouma finn stipile dan so manda pou enn Lil Moris ki tourne ver lavenir. Lindi 10 zanvie, tou bann klas dan lekol primer ek kolez pe repran. Se trwaziem trimes ki pe koumanse atraver bann kour online ek atraver bann senn MBC ziska le 31 zanvie. Bann klas pou bann grad 1 a 6 pou lor kat senn MBC, bann grad 7 ek 8 pou swiv zot klas lor MBC ek online lor Student Support Portal, e sinon, bann grad 9 a 13, zot bann klas pou inikman online. Bann detay lor sa rantre skoler la avek Nitoucha Dia. Se pa enn nouvo sitiasion pou bann zelev. Minister pe prekoniz sa metod laprantisaz la pou bann premie semenn trwaziem trimes, depi le 10 ziska 31 zanvie 2022. Bann zelev pou kapav swiv bann kour anlign ek osi lor bann senn MBC. Kouma lane dernier, bann spesifik orer pou aplike pou sak klas. Minister Ledikasion finn etablir enn program. Pou difiz bann program de televizion, sa se de grad 1 a grad 6. Answit, o segonder, o nivo de grad 9, 10, 11, 12 e 13, sa se enn sistem de klas ki pou ena anlign avek zot ansegnan, atraver bann aplikasion kom Teams, kom Zoom, kom Google Classroom. Answit, nou ena pou le 7 a 8, sa se bann klas ki pou ena touzour sur les chaînes de la MBC e egalman sur enn portay ki nou apel le SSP, le Student Support Portal. Touzour afin de protéger les élèves, e bann klas la pa pou an prezansiel, me pou virtiel. Donk, nou ankouraz bann zelev touzour devan zot lekran, konekte avek zot ansegnan pou le grad de 9 a 13, afin de kontinie laprantisaz, parski, n'oublions pas, se bann klas ki inportan. Grad 9 ena la NCE, grad 11 ena la SC, grad 13 ena la HSC. Se pou tou lezelev, ikonpri bann elev a bezwin edikatif spesio, bann special education needs children, e bann therapist, nou apel zot bann personn ki soutenir sa bann zelev la, pe touzour fer enn platform an lign avek sa bann zelev la, pe kontakte zot par telefonn afin de fer enn swivi avek lezelev de special educational need. An se ki konsern pre-primer, bann resours pedagozik pou disponib lor sit web Early Childhood Care and Education Authority. Bann klas maternel du public et du privé pa pou tenir an prezansiel pou le mwa de zanvie. Donk, bann klas pou res ferme aux élèves. De ce fait, les professeurs des écoles maternelles de la ECCEA pou kontign remet aux parents bann materiel pedagozik pou asir la continuité de l'éducation à la maison. Mo rekomann forteman bann profeser des écoles maternelles du privé à en faire de même. Egalman, pou ena bann resours pedagozik ki pou et aksesib sur le site web de la ECCEA e osi ki pou et difize sur la chaîne 3 de la MBC. Bann kour pou repran an prezansiel pou sertin grad apartir merkredi 2 fevriye, konserne grad 9, 9 plis, 11 ek 13. An se ki konsern lansegnman siperyer, bann klas pou repran an lign osi apartir sa lindi la. Yer, Konsey de Ministre ti reynir, kabine inn donn so fe ver pou etann Wage Assistance Scheme a bann travayer bis pou peryod novam a desam 2021. Sa pou ed bannla a kouver defisit ki zot inn fer lakoz COVID-19, e selon bann operater, se enn bon desizion ki demontre linportans ki gouvernman pe done a bann travayer bis. Bann detay avek Shezad Juman. Le Wage Assistance Scheme finn etann a bann anplwaye operater bis pou bann mwa novam e desam 2021. Enn desizion ki finn avalize par Konsey de Ministre yer. Sa li vinn a kondision ki lanplwayer la li angaz li pou pa lisansie okenn anplwaye ziska 31 mars 2022. Enn desizion ki finn favorableman akeyi par bann operater bis. Nou akeyir li tre, tre favorableman. Kouma ou kone, on dirait lindistri di bis pe pas par enn peryod tre, tre difisil. Nou gagn lasitiasion de COVID. Le tiket dotobis ki pa'nn finn aziste, on dirait, depi plis de 8 an. Nou dan enn sitiasion kot, on dirait, nou bann kou pli inportan ki, on dirait, nou bann reveni. E de se fe, li ti pou bien, bien difisil pou nou pou kontigne trenn enn defisit pandan lontan. So, tre, tre pozitif, sa vinn demontre ki gouvernman akord enn tre gran inportans servis ki bann operater bis pe done. Bizin note ki Konsey de Minis finn osi donn so laval pou etann Wage Assistance Scheme e Self-Employed Assistance Scheme a bann anplwaye e travayer indepandan sekter tourism a Rodrig pou enn peryod siplemanter de 3 mwa apre louvertir so bann frontier. Lanplwayer la, li pou bizin angaz li pou pa lisansie okenn anplwaye pandan sa peryod la, a defo de kwa gouvernman pou kapav reklam lasistans ki li'nn done. Inn anrezistre 89 nouvo ka COVID-19 dan pei sa dernie 24 er la. Kat dimoun inn admet dan lopital ENT ek 19 dimoun inn admet dan bann lopital rezional. Konsernan vaksinasion, kouma ou pe trouve alekran, plis ki 200 000 dimoun inn fini fer zot booster dose kont koronaviris. Pou ena fet Thaipusam Kavadi le 18 zanvie e karem 10 zour pe koumanse demin. Bann lapriyer pou koumanse avek Kodietram kot bannla lev pavion dan bann kovil. Dotrepar, an rezon bann kondision saniter dan pei, ena bann dispozision spesial pou bann fidel. Azordi, lavey karem, nou finn al dan Veeramakali Ammen Kovil dan Terre Rouge. Reportaz. Se demin ki pe prevwar le Kodietram. Se enn seremoni de leve de drapo ki mark koumansman karem dan kad fet Thaipusam Kavadi. Preparatif pe kontigne an marz de Kodietram, isi o Veeramakali Ammen Kovil a Terre Rouge. Toulezour pou ena enn minimum de 10 dimoun ki pou kapav et la, pa plis. Zot tou pou ena nou distans sosial pou deza fini met an plas. Nou personn devan laport pou pran tanperatir ek sanitizer pou disponib. Pandan 10 zour, bann devo pou rann omaz o die Muruga atraver enn zenn e priyer ki pou kilmine o Thaipusam Kavadi. Se enn moman de piete kot zot pe prepar zot aktivman. Kavadi, se enn gran zafer pou mwa sa. Karem, 10 zour, gran sakrifis dan nou lavi, pou nou lakaz, pou nou zanfan. Allah donn nou kouraz, donn nou lasante, pa zis pou nou, pou lemond antie. An rezon de sitiasion saniter ki lie a la COVID-19 dan pei, bann prosesion tradisionel pa pou ena lie sa lane la, pou ena bann lapriyer dan bann kovil avek enn nonb limite de bann devo. Mo retrouv ou apre sa reklam la. 16 dimoun inn mor ek 10 inn blese dan enn explozion gaz dan Lasinn. Bann la ti pieze apre lefondreman enn kafetaria dan enn biro gouvernman swit a sa explozion la. Plis ki 600 dimoun inn partisip dan loperasion sovtaz. Bann otorite pe dir ki zot pe fer lanket lor sa explozion la. BMW inn devwal so nouvo loto iX Flow dan Las Vegas. Sa loto la, li sanz kouler kouma kamaleon. Wi, sofer la pez enn bouton e li kapav sanz kouler loto la, so karosri, kouma li anvi dan kelke segond. Sa loto la, se BMW so prototip SUV elektrik, enn fonksionalite ki estetik, me ki permet osi pou ogmant lotonomi elektrik. Nou get meteo, aster la, sitiasion zeneral, enn avertisman gro lapli an viger dan Moris. Previzion pou prosenn 24 er, lesiel pou niaze azordi aswar avek bann gro lapli. Pou osi ena loraz avek sa bann lapli la dan sertin landrwa. Sinon, demin gramatin, letan pou kalme tanporerman. Answit, dan lapremidi, lapli ek loraz pou rekoumanse, sirtou dan lesid ek lor Plato Santral. Sa bann lapli la kapav provok bann akimilasion delo, pou osi ena brouyar dan sertin rezion. Lamer pou azite andeor brizan avek bann gro vag depi sidwes ziska 1 met 50, e pandan lapli, sa bann vag la pou vinn plis move. Soley pou leve demin 5 er 38 ek li pou al dormi 18 er 55. Se lafin sa zournal la. Mersi pou latansion. Bonne soirée à tous.